Pluj pliag tus pas ntawd es kuv ua cas mus rau hauv. Ntshai kawg. Koj xwb, koj sim sim saib mas. Koj sim mus tom lub pob zeb ntawm qhov kws ho koj sim tsij mus huab puas puv pluj. Koj sim sim saib. Pem ntej qhov ho. Haib kawg qhov no, tab sis mas tub tshau lawm, kuv ntshai kawg, kav mus hauv lawm. Koj yeej tub koj poob kiag koj huv a. Pluj ho nim tsis pluj. Koj sim muab tus ntev ntev ha. Tub los nplav. Kawm xwb a. Tej yog hais tias yus tau tuaj dlua mas yus tsis tau paub qhov tub qhov npliav zoo li cas thiab qhov zoo qhov phem zoo li cas na. Ntev dlua koj a. Ntev dlua. Ntev dlua tus aib no na, koj saib lawm, sawv daws saib lawm. Haib kawg tab sis mas tub tshau lawm xwb. Qhov no mas wb yuav mus rau tib lub roob cov tsaus sab ntim no na, los tsev na, saib na. Txog deb npaum no na. Kam ntxab tas ua li cas xwb no, qhov tsis muaj dab tsi li tab kam ntxab tas. Tub tub dhau yus, yus mus ces yus tsis paub ces tub nrad tub dhau ces pluj plag tub tub tub. Kuv tau. Mas yog kuv mus mas kuv hle tsis lov qab mas thaij tuaj zoo sab. Ua cas yuav tsis ntev tus pas li. Tub kawg. Tub dhau ua. Huab mus pem huv tab sis yog tub ces tsis mus. Qab txias txias li tam no, no no lawm.